E proyekto a kana hopi bon i esei nos por bisa debí ku nos a tene un enkuesta entretantu tambe riba Facebook. Hendenan por a kontestá preguntanan kiko nan mes ta pensa di violensia doméstiko, kiko nan ta kere kuné ta òf kon nan ta mir'é i nos a haña hopi reakshonnan. Nos a tin 120 reakshon di diferente kultura tambe, idioma i asina nos por mira ku hendenan ta biba ku e proyekto aki, e kampaña aki i tambe nos ta mira ku nan reakshonnan ta sinsero, no. Anto i te ku awor aki nos a lansa diferente di e videonan, anto ku kada un ku nan tema. Tambe nos a haña aki haya reakshonnan kaminda hende ta bisa ku nan ta rekonosé e situashonnan aki. Dus e e ta kanando bon. Bon, den e film ku nos ta bai lansa awor aki tambe ta bai papia di e ròl di tata, tantu den e famia pero tambe den e parti di laga nos bisa den un separashon, ki ròl e tata ta keda hunga. E ròl di e tata ta importante, e ta keda importante pasobra un mucha, un yu, mester su tata i su mama. I huntu ku esei tur e sobrá famianan òf e sobrá hendenan, sobrá personanan ku ta rondó di e famia. Tur ta yuda pa pa den e desaroyo i kuido di e mucha. Pues e tata speshalmente tin ku sa kiko ta su responsabilidat, kiko ta su balor den e famia. Si un tata no ta konsiente di esei, anto e no ta kontribuí tur loke ku tin, tur loke ku ne por pa bienestar di e famia. Pues e tata su ròl ta importante, anto no solamente esei, e mama tambe mester ta konsiente ki importansia e ròl di e tata tin, no, pasobra tin den e video ta bini dilanti ku e tata tin kamindanan ku ne ke ta mas aktivo, mas enbolbí den su ròl komo tata e ke tin kontakto ku su yu, pero ki ta pasa e ta wòrdu strobá, bo por bisa, dor di e mama mes. Anto esei ta pone ku anke ku ne ke e no por kumpli ku su ròl. Ta p'esei mes tantu e tata mes pero tambe e mama mester ta konsiente i laga e espasio pa e tata kumpli ku su ròl komo tata den e famia.